To lalo pini ladak Jaipong labangso ahithi along neli ahin pen nanglitum press meet mate nanglitum aphan neli nangkachophapon. Si nanglitum neli ahin pen nangchophapon ateng pen nanglitum nanghumri, lasi nanglitum aphan sitame choro parpiklo. Lasi ahin constituency along kedo prong a-Karbi atum aphan pini arni an develop piklo pusi alanglitum kachepupon. Te develop piklo pu kachepupon athe konatlo ante kethek damlongji. Lasi ahokpet si neli ahin pen pudamji, pini arni an ke BJP atum jonghe le alanglitum chipu peace and development piklo pusitame Jaipong, Salawor, Luchin Langso ahavar ke lake Langhin constituency along ke develop ave lake. Athema non langdamnang, non amat sitame dak Jaipong ahithi along, hithi along jongsi nangkedunji pulotangte ladak abangke ilitum abangke pechoi akeme kachingthangji aron masi ave. Aron ave adim ke pi apotlo, inghan saide. Hithi adim ilitum kedoji adim along masi, la main town along masi inghan saide pulotangte ilitum konat along ke atok ano ke kachingthur alang. Lasi neli ahin pen kipudamji pu abangke lalo, CM Tuliram Ronghang nangli dak Jaipong along kevang patai hini kethomlo. Kedamtang apor Jaipong ahavar ladak lang kethe nangkanglum ahut tangka poisa keron kebak nangji aron ateng pen pipe. Lang kanglumle ahem atumsi atangka ta kelong. BJP along keklembom a-workers atumsi atangka ta kelong. Lason pulotangte nanglitum a-ot adur lahenlo ma rat aphan kelang chari neng. Lasi neli ahin pen klardak pen kipudamji pu abangke jonghe le Jaipong arat mate Langhin constituency along kedo prong labangso BJP a-workers atum jonghe le chepindak sitame lake lam kali lake. Si ajat le punon pusitame hala lang kethe ahut sitame labangso tangka alanglitum Team Karbi Anglong pensi Jaipong along ke nangkahumrilo Jaipong ahavar ke. Te labangso Team Karbi Anglong pen pusitame alanglitum chethektekang longlo, labangso tangka mentulo kelong. Lang kanglum kangchir kalang-it. Laso kesung thektik pardet pen manai jonthrok pen aphisi alanglitum tangka masavet ta alanglitum aphan kipi. Ta labangso tangka sitame alanglitum aphan kopilo kipu, labangso beneficiaries kelongvek nangji atum abangke alanglitum abang longle apatta chipi neng, midi patta neng, longle patta jongsi ave pulotangte alanglitum abang tangka longponpe, ahem lang inglum choklo pu aling kali. Lasi kesung kerap pulotangte kopisi lahai a-documents lahai kiri nanglang ma. Kesung ahut pulotangte konatsi lahai kepaklangpon thek alang ma. Lasi lason henlo ma sorkar kechari nangji a-ot. Lasi CM Tuliram Ronghang alangli keklempon a-ot adur lake chokchepik khangjang. Lapen eson neli ahin pen kepaklangponji abangke lapulo, Congress asorkar ahut kecharibom pen Bidya Sing Engleng Diphu LA along pini arni an Congress asorkar dobom pen sitame alangli kengkam nangkachejor ave. Alangli BJP asorkar nangkelutlo pu pen non kopilo nangkacheplangthu, BJP achoi chingchoidun lok pen sitame Jaipong ahavar along pini arni an ketheklong kevang ave. Kengkam anta nangchejorji. Te lason henlo ma MLA a-ot adur. Jaipong arat akesung, Langhin constituency along kedo prong a-Karbi atum akesung non kesung thektik apor ahut, kopi apot pini arni an election nanglepo dokdok ahut vote nangkachorek amei nangpado chotchot, kopi apot Bidya Sing Engleng nangli methang chemathatha. Lasi neli ahin pen klardak alam kipudamji pu abangke, nanglitum jongsi peace and development chipudamji pulotangte Jaipong ahithi along inghan dongjokplot nangji, dongjokplot neng inghan ahithi jong. Number 2, neli ahin pen kipudamji pu abangke lalo, quality education pu kechipudam. Quality education abangke neli kipudamji pu abangke lalo, Jaipong along mesen college dak nangputha. Lalo te ne proper education neli puji. Non ateng pulo ne proper education lake quality education kali. Ladak college nangputha, college nangkimtha ladak. Lapen laso dunthu vangthupo. Ko-an lone Langhin constituency arlo Karbi arat atok ano atum kedo atum pini arni an keso kachelangji aphan adim ave. Ladak langhin pen Jaipong adak kilum ni-an ladak keso ki-un-e kachepon tovar ebeng Karbi akhei atum dak Jaipong Luchin Langso dak langhin constituency along kedo prong a-Karbi atum kesung ki-un-e keso ki-un-e pen tovar ebeng cheponpo hospital ele angko kithi kijang atum dopik. Lapen laso along Salawor, Jaipong up to Salawor ladak 18 kilometers, minimum 12 kilometers bak dolang. La-an kahelo adak alanglitum keso kachelang aphan pija-i pensi alanglitum kecharchong pensi kevang nang. Lata konatlo, Jaipong along kali, langhin hospital si chepon nangji. Te langhin along si chepon nangji pulo tangte keso kachelang ke kachelang longji ke lake aphi alamlo, tovar ebeng masi lake amek chiplotpo lake. Chilotji lake, reng un-e madu leso keso chepon seta. Lasi neli prapjin pen kipuji pu abangke labangso sorkar. Alanglitum jongsi peace and development kachipu do pulo tangte ahok pulo tangte college nangpinoi, eson abang prapjin pen ladak 30 bedded hospital Jaipong along pini arni an biroi, phakroi, chainong aroi, voroi nangpamandet kopi apotlo. Rikang nangpahupklong kopi apotlo. Lasi neli choningri dam kangtung abangke lahenlo. Nanglitum jongsi peace and development jongsi chipuji pulo tangte Jaipong along 30 bedded hospital nanglitum prapjin pen ladak nangselok noi, nangselam noi, nang repair noi. La pulote nelitum nangchedondunji. Lapen ethe alam abang dothulang. Kedamtang apor langhin constituency along kedo prong a-Karbi atum aphan, Salawor arat kadokave atum aphan Jaipong an council agari nanglitum nangpilo, kopi apot pini an dodo avevelo. Ajangthu tong nanglitum kepador un-edet ma, nangchethantha. Ajangthu jongsi kepador un-edetlo pulote nanglitum press meet hangra chethan dang je Jaipong langhin constituency along council agari ke tang un-elo, netum poisa avelo punoi. Neli kipudam abangke lahenlo. Lasi nanglitum BJP asorkar Team Karbi Anglong pu kachipu, pini arni an Jaipong arat aphan develop piklo. BJP asorkar nangkelut pen ke Jaipong Salawor langhin constituency along an sitame chikirla olo puke dak ke kachikirla theklongle. Lasi nanglitum therak tha Team Karbi Anglong atum kachipu. Lasi kejutsi alam neli ahin pen kaningje ponji dothulang. Non penap penap diklo, nanglitum mass joining program nangkebiji pu langhin constituency along. Lata langhin constituency along pusitame Jaipong Salawor ahavar angkang alongsi nanglitum biji. Labangso mass joining program nangkebi ke methang sorkar dokok, nanglitum mass joining program kebiji a-ot ave, nanglitum chetherak tha. Methang sorkar dokok pulote nanglitum jongsi chelang pon pame pulote nanglitum mass joining Jaipong Salawor ahavar along nangkebiji aron ave, nanglitum chetherak nangji lake. Lasi non kopi apotlo, nanglitum mass joining kebi damde aphrang te nanglitum development pitha. Luchin Langso up to ladak Jaipong an labangso atovar ali ki-ik ave. Lahai ajoine pensi monit atum non kedo kesunglo puke nanglitum chini pame. Lapen Diphu LA along a MLA Bidya Sing Engleng nangno nangcharjudun tha. Lasi labang hai, lahai atovar, lahai akesung, lahai akedo kesung nangli ahin pen chematha pon pame tha. Jaipong arat lapen langhin constituency along kedo a-Karbi atum aphan jongsi kachelang pon pameji, kelang pon pameji, development kipi pameji pulo tangte nanglitum prapjin pen lahai a-step dengnon. Konane nanglitum si ladak jongsi mass joining a-program kebi si nanglitum 5 lakhs, 10 lakhs lahai nangka-invest ji nanglitum a-ot ave lapen aron ave lake. Lasi ahok nanglitum aphan neli ahin pen sodak pen nanglitum aphan nangjong ponlo, nanglitum laso ateng pulote, non ateng pulote nanglitum ke ladak abangke development pen peace and development puke nanglitum dak ke nangchejong ta nangne. La-an avelo neli ahin pen kepudam abangke. Lake ajat le punoi, alanglitum choklo, nanglitum ahin pen arju ponlo mesenlo. Sitame neli ahin pen lamklar kepiji pu abangke lahenlo. Alanglitum pulo ladak ke langhin constituency along Jaipong to Salawor arat do-an abangke dak ke APHLC regional political party aphansi kekroi arat ongmunak pulo. Tangte kekroi arat ongmunak puke nelitum le alanglitum aphan kebai dam aret ta kali. Ako nelitum le alanglitum aphan kenam dam aret, kebai dam aret pu ta kali. Alanglitum aning kangsam pensi APHLC regional political party aphan alanglitum vote nangpi. Kedamtang apor pen sitame labangso election apor ahut sitame labangso result abangke ladak ke klardak pensi kelonglo. Langhin constituency along abangke Karbi akhei, Jaipong lapen Salawor up to Luchinlangso laso a-vote ke ladak ke 95% ke lake APHLC regional political party alongsi do, laso result klardaklo. Ako laso jongsi political amen pen laso issue pen jongsi alanglitum kevan development ta lasi ladak ke komarelo pulo tangte alanglitum case pichokpo lake. FIR pinangkok-i, development cannot be separate for all. Lake isivet. Ajano lake plak un-e, lake aki-ik, dak ke ke-er, dak ke kelok, lake alanglitum plak un-e. Athema sorkar alanglitum dobom pulo tangte ladak ke langvek nangji, dak ke APHLC le ladak le support ong munak pusitame lake pivek nang, lake plak longle lake. Ang jongsi laso alam jongsi alanglitum kaningjelo, APHLC jongsi ong munak, kekroi aphan ong munak apotsi development ta van un-edetlo puke lake lam kejoi lake. Alanglitum kilu lake vuhilo lake pu ingnim hak nangnelo lake, lasi kilulo lake. Neli pudam abangke lahenlo.